Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Mi nombre es Fernando Rosaroli, soy kinesiólogo, especialista en quiropraxia, en reeducación postural y especialista también en posturología. Hoy voy a explicar qué es la posturología y a qué se dedica. La posturología es una disciplina multidisciplinaria que lo que trata es de recepcionar tanto los captores externos como los captores internos de nuestro cuerpo y, como dije anteriormente, al ser multidisciplinaria, trabaja en conjunto con otras especialidades de la salud. En la posturología lo que hacemos es tratar de identificar esos captores externos que son el oído, la visión, la articulación temporomandibular y la piel, tanto interna como externa. En este caso la externa lo que hace es evaluar la tensegridad de las fascias junto con la piel y entender el sistema musculoesquelético. Lo que hacemos en la posturología es, una vez identificados esos captores, es tratar de corregirlos a través de las técnicas que yo realizo, que son la quiropraxia y la reeducación postural, y una vez identificado esas disfunciones y corregidas esas disfunciones, se hace una evaluación, una anamnesis del paciente en su postura, tanto estática como dinámica, para poder determinar un elemento externo que termine de corregir y de llevar al paciente a su máxima funcionalidad íntegra. En este caso son las plantillas, que son plantillas funcionales. Y cuando hablamos de plantillas funcionales, lo que decimos es que lo que vamos a evaluar no es las cargas que se realizan, sino lo que evaluamos es la postura que adopta el paciente ante esos captores externos y esos captores internos. Una vez hecha la evaluación, tanto estática como dinámica, colocamos elementos para corregir la postura y no la presión que realiza el pie en este tipo de posturas. Por eso son funcionales, lo que busca es corregir la postura. Las plantillas son dinámicas, son muy maleables y cada uno de los elementos que ponemos tienen una densidad específica para lograr la corrección postural, tanto interna como externa. Estas plantillas tienen una durabilidad aproximadamente de un año, año y medio, y en este caso lo que estamos tratando de ofrecer es que en el mes de abril, con la evaluación y con el pedido de una plantilla convencional, vamos a ofrecer un 50% de descuento si pedimos una plantilla deportiva. Porque una plantilla deportiva es diferente a una plantilla normal, porque los elementos, si bien son lo mismo, cada elemento que introducimos en las plantillas tiene una densidad diferente, porque en la actividad deportiva nosotros la usamos más en la explosividad o en una carga diferente a que cuando hacemos una vida normal. Es por eso que estamos ofreciendo esta promoción.